Director di AZV ta pone den comparacion pa nos e concepto di calidad versus mas cuido den e sector di salud publico. Ta un concepto un poco complica pa defini ora cu papia di e percepcion di calidad den cuido. E por ta mas cu simplemente un bon cuido, pero no necesariamente e mester significa mas cuido. De facto, AZV tin informacion cu ta mustra cu nos como consumidor por ta mas consciente y responsabel di e forma con nos ta usa cuido, of kisas hasta abusa di esaki. E consecuencia di esaki por ta un aumento innecesario di gasto di cuido. Director di AZV ta duna nos un impresion. Research ta mustra cu 20 pa 30% di gasto cu nos ta gasta na cuido medico ta gasto innecesario. Anto, kico nan kiermen cu esey? Ta gasto cu bo preveni. Por ehempel, test cu ta wordo haci dobel. Dus bo ta bay dokter di cas, ta pidi un test, por ehempel, di laboratorio, ta su uitslag, ta referi na un specialista, ata specialista ripiti mesun test, por ehempel, no? E hopi bes hende ta bay dokter, eigenlijk cu nan sa cu e no ta necesario. Si bo bay pa un griep pa dokter, dokter no ta bay haci nada otro cu bisa bo, por bay descansa un poco, por ser duna un paracetamol of algo por estilo, osea, pero cos cu abo mes por a pensa tambe. Eh? Dus, locual nan ta yama na pais e zelfzorg, dus educa e pashent cu cierto tratamento e mes por percura pe, ta hopi importante tambe. Paso, ja, ta contribui na gasto cu, ja, eigenlijk no ta necesario, no ta necesario den sentido, e mesun gasto nan, bo por usa nan tambe pa tratamento nan cu ta mas caro, cu ta mas necesario na hospital.